Nyob zoo noob xaum, tij laug thov nrog koj tham ob los saib. Koj lub npe hu li cas thiab nyob qhov twg tuaj? Qhia lub tiag tiag xwb mas. Ua cas koj tsis paub koj thiab na? Es koj nyob qhov twg tuaj? Ncig mus ncig los. Hais kom zoo zoo mas, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj lub npe hu cas tiag tiag mas los? Es koj nyob qhov twg tuaj? Qhia tiag tiag saib. Qhia tiag tiag saib koj nyob qhov twg tuaj. Es koj hais li ko yog koj nyob qhov twg tuaj thiab yog tias leej twg ho kom koj tuaj na yog li na? Lav Thab Npas. Lav Thab Npas leej twg kom koj tuaj? Lav Thab Npas nyob qhov twg? Es Qhab Dis dab tsi thiab? Qhab Dis Mes Xej yog dab tsi thiab? Ub, koj hais lus txawv hais lus ua dog dig li ko, qhia kom ncaj ncaj mas koj nyob qhov twg tuaj tiag mas thiab leej twg kom koj tuaj mas. Es peb thiaj paub coj koj mus rau koj phob koj meb os. Nyob saum twg? Koj phob koj meb yog leej twg mas? Koj yeej mus thaum twg tsis tau. Hais kom zoo mas txhob hais ua dog dig ko mas. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus los tias ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, kuj tsis paub tias yog vim li cas tiag thiab hnub no tus me ntxhais no xyov nws lub npe hu li cas thiab xyov nws nyob qhov twg tuaj, yog tias nws kuj tham lus zoo nkaus li tham ua dog dig thiab ces tsis paub tias nws nyob qhov twg tuaj. Ces cov phooj ywg los cov niam cov txiv txhua leej txhua tus seb yog hais tias nej tau pom qhov clip video ntawm no no ces thov nej pab saib seb tus me ntxhais no yog nej tus los yog leej twg tus, ces nej ho pab tuaj coj mus. Hnub no yog vas thib 30 lub 5 hlis ntuj xyoo 2019 nyob ntawm zos Coom Thoo, moos Vias Thoo, npaum li Kham Xais no no na. Es leej twg ho tau pom thiab tau paub tus me ntxhais no ces los yog tias leej twg tus me ntxhais ces ho hu rau peb los yog tias pab tuaj coj mus tsev na. Zoo nkaus nws kuj hais lus tsis mus tsis los hais tias Yawm Saub tso nws los, Lav Thab Npas tso nws tuaj, ces ncig teb ncig chaw no ces nws kuj hais lus ua dog dig, tsis paub hais tias xyov yog muaj dab tsi rau nws lawm yom. Ces yog tias nej tau pom thiab tau paub lawm ces thov nej ho pab tshem mus thiab pab saib saib yog nws nyob qhov twg tiag, yog leej twg tiag ces nej ho pab tuaj coj mus. Yog tias leej twg ho pom qhov clip video no lawm no ces hu xov tooj rau kuv los tau na, kuv tus xov tooj yog 02054770004 na. Me ntxhais, li ntawd es seb peb mam nug seb koj niam koj txiv los tias koj nyob qhov twg es peb mam li kom lawv tuaj coj koj mus na. Ces nws caij lub tsheb no tuaj los? Ces nws caij lub tsheb no tuaj na, nws caij lub tsheb no tuaj tsis paub hais tias yog nws nyob qhov twg tuaj tiag, lub tsheb los kuj tsis muaj paib thiab ces yog tias nej tau pom lub tsheb no thiab pom tus me ntxhais ntawd no ces nej saib na, nej saib seb ho puas yog nej lub tsheb thiab ho puas yog nej tus me ntxhais thiab nws nyob qhov twg ces pab tuaj coj nws mus na. Tsam no cov pos kos xom kuj Coom Thoo no kuj coj nws nyob ntawm no ces tsis paub tias nws li cas tiag, hais lus ces hais tsis mus tsis los hais ua dog dig ces peb kuj tsis paub thiab nws nyob qhov twg tiag kuj tsis paub xa nws mus tsev thiab ces tej zaum ib chim no lawv cov loj yuav muab xa mus nrog lawv nyob nram Naj Yab nram Mws no ces tham li ntawd rau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej tau hnov tau pom no ces ho pab tuaj coj mus na, yog leej twg tus ntxhais los tias leej twg tus me nyuam na na. Me ntxhais, tij laug rov qab nug koj ib lwm saib koj nyob qhov twg tuaj tiag os? Tias Ua Luv, Ua Luv ho nyob qhov twg thiab yog li na? Tab sis mas cov niag phij xej li peb no no ces nej ho tsis paub na, nej paub cov niag. Es Ua Luv ho nyob rau sab twg lawm thiab ho puas muaj Hmoob nyob thiab yog li na? Muaj, tab sis mas yog peb hais lus pes xav, yog li koj sim hais phas xas sob. Ne koj twb nyob tim tuaj ces ho tsis keej, nej twb nyob tim nej hais lus phas xas ne. Lawv hais lus phas xas na, tab sis mas twb tsis Koj tsis Hmoob, yog koj tham lus Hmoob no. Yog li koj tham lus dab tsi xwb yog li na? Tham lus Nplog. Yog li ntawd koj tuaj sab tid tuaj, koj tuaj li cas xwb, tuaj nyob hoom los yog tuaj ko taw los tuaj tsheb cas koj ho caij lub tsheb ntawd, lub tsheb ntawd koj nqa qhov twg los mas koj caij qhov twg tuaj mas? Kuv muaj qaug. Li ntawd na cov phooj ywg na, tus me ntxhais no kuj tham lus tsis mus tsis los ces xyov yog li cas tiag lawm na. Ces nej tau pom no ces thov ho hu xov tooj rau peb thiab pab tuaj coj nws mus tsev yom, li ntawd xwb ua tsaug.